nggak bisa dipaksa, ya kan? Kekayaan bukan menjaminan untuk kita hidup. Yang penting antara Juleha dengan Abah udah jadi satu lah. Mangap lebar banget, pakai bayar. Sekarang gimana kalau Juleha setuju, kita kabur. Hei, mau kabur kemana? Tapi jual tanah dulu, Bang. Jual tanah. Jual tanah? Iya. Tanah siapa yang kita jual? Ayo deh. Iya sih, emang si Leha sih lagi dandan, udah siap gitu. Udah siap. Jelasin, Be, jelasin. Ngomong dong. Woi. Ngomong. Jelasin. Jelasin. Iya. Gua ngomong ya? Iya. Hah, boleh nggak? Oh, boleh. Iya ngomong, Babe ngomong. Begini, San. Maksudnya nih anak-anak katanya udah pada saling kenal. Iya. Iya. Jadi maksudnya kamu ngelamar kan? Betul. Ah, ini anak-anak. Anak saya sama anak Esan. Iya, dari tadi udah tahu. Iya, maksudnya mau ngelamar maklum ya. Rade-rade nih kuping. Bukan, Pok. Ini lakinya volumenya masih dikecilin. Ayo dong ngomong, kata mau kawin. Jadi yang mana maksudnya mau dituahin lah. Gitu. Iya, gitu. Mau melamar. Mau melamar. Ya, Pok. Babe mau ngelamar. Ngelamar. Ini anak nih. Pok. Mendingan lakinya ditanam di kebun aja tuh, Pok. Ya Allah, tolongin. Kenapa mesti ditanam di kebun? Kagak ada lagi yang udah begini habis sudah. Cuma satu. Oh, iya. Cuma satu, ini aja produk nih. Produknya kayak gini. Iya, sekarang tunggu dulu sebentar. Si Leha lagi dandan di dalam. Iya, lagi dandan. Sebentar, lagi dandan. Oh, Leha pergi ke pasar. Pasar. Jangan bikin malu abang di sini. Leha lagi dandan, kodok. Dandan. Hah? Ini gua rasa nih laki empok mendengarnya pakai tembolok kali ya. Hah? Dandan. Leha lagi dandan. Oh, Leha ada? Ada lagi. Lagi di genteng, di genteng. Oh, dandan. Sekalian aja deh. Pusing gua ngomong, nggak pusing kok. Iya lumayan pusing punya laki kayak begini, cuman bagaimana dong? Kagak ada lagi, cuma satu lah. Ada udah mana anaknya? Ya tunggu bentar. Mas, mas. Tolongin, Bang. Ya Allah. Boleh ada dandannya. Masalah lo kayak si Leha? Blawil. Yang mana yang namanya Doni? Ya. Ini mantu. Lu mau aja lagi kodok. Mantu usaha. Mantu. Ini yang calon laki lu, ini si Doni. Pusing. Woi. Leha. Cakep, Bang. Mantu. Ini calon laki lu. Yang ini laki. Aduh, bagaimana ini urusannya? Aduh. Aduh, ampun deh. Lu jangan bikin malu gue. Nah, inilah calon laki lu. Yang ini lakinya si terenggiling ini. Kenapa sih lu? Aduh, tadi ngapa-ngapa kan jadi begini. Iya. Aduh, kalau begini maluin aja dah. Dibatalin aja deh nih lamaran, ya Allah tolong anak bapak kira-kiranya sawan kuya apa ya? Bukan popok. Ini dia ini dari dulu pengen jadi artis, jadi dia acting tuh. Oh, kagak apa-apa. Oh. Aduh, gua takut. Gua takut. Kagak, kenapa? Biarin apa biar mantu. Ayo kita pulang aja. Ini nggak usaha juga lagi. Enggak. Kita pulang. Gila nih. Pulang. Kagak jadi dah batal loh. Kenapa apaan sih lu bikin malu gue ya? Beres, udah pulang semuanya. Beres udah pulang lu gimana? Ayah kan udah bilang ayah nggak mau dijodohin. Emang sama Bang Jali. Aduh, malu secabutan ini bener-bener. Nggak tahu diri ini anak ya. Tapi acting oke. Acting ayo oke kan? Acting. Oh. Ayah bisa jadi main sinetron nggak? Ayah mau main sinetron deh. Lu bukan di sinetron lu, digiling ya. Pusing gue. Ayo mau casting ah. Casting kastang, gue pokoknya udah pusing sekarang mau nggak mau ngurusin lu. Lu mau kawin sama toke, mau terenggiling, sama kecoas. Sana kawin lu. Bener-bener lah boleh kesian bapak tinggal sebelah. Kesian banget jadi ngurusin. Tapi ini setelah Lamar-lamar sampai kayak gitu masa pora-pora gila. Kalau gila kebeneran terusan, siapa yang mau tanggung jawab? Terserah orang empok. Mau kawin sama puunan ke, mau kawin sama kodok ke, terserah. Saya kayak mau ikut campur, terserah, terserah. Biarin aja berisik. Bang Jali! Bang Jali! Hei, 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 kusut, Bang Jali! mampus, mampus lo. Kenapa? Atit ya? Ubin lu ketinggian nih. Gua baru mau masuk. Atit! Atit, Syukurin! Atit aduk Udin. Bang sini! Gimana, gimana, gimana? Gimana? Coba masa kalau dia jatuh giginya sampai keluar. Emang belum datang udah keluar bego. Abang! Hah? Ayo lihat-lihat kok abang mirip ini sih Anjasmara. Masa? Iya. Emang adenya? Ngapa sih gua sikut lo? Ini ngapa kusut amat? Kenapa? Enggak, tadi ada orang mau ngelamar Ayo, tapi nggak mau, Ayo pura-pura gila, Bang. Oke Tuh. ya, acting. Nih, gara-gara ini nih. Masa dilamar dia jadi gila? Kenapa Ayo, orang nggak pura-pura? jadi. Pura-pura gila mendingan dia gila benar. Pantes lo. Pantes, pantes. Jadi orang lamar kagak jadi lantaran apa? Lantaran dia pura-pura gila. Ingetin, ingetin ini Anoman. Sembarangan aja. Makanya orang biasa. Bang, Hah? kita kawin lari aja yuk. Eh, udah pakai gua. Bang, kita kawin lari yuk. Larinya bagaimana, man? Ubur-uberan? Iya, kawin lari kita kemana kek? Atau kemana ke Singapura, ke Amerika, ke Spanyol, kemana? Oh, Buset, Boleh di sini. Kegedean ongkosnya. Ya, abang jual apa kek? Jual tanah kek? Jual apa? Bagaimana kau jual si Omas? Enak aja. Kenapa deh? Ayo lah, Bang. Abis saya pusing, Bang. Disuruh kawin mulu. Tapi ini nggak suka. Ini kan bukan perempuan matre. Leha, Pak. yang masalah cinta itu nggak bisa dipaksa, ya kan? Kekayaan bukan penjaminan untuk kita hidup. Yang penting antara Juleha dengan Abah udah jadi satu. Mangap lebar banget, sampai kayak bayak. Sekarang gimana kalau Juleha setuju, kita kabur. Hei, mau kabur kemana? Tapi jual tanah dulu, Bang. Jual tanah. Jual tanah? Iya. Tanah siapa yang kita jual? Kalau buat kubur abang. Buset! Tanah tinggal serumahan juga beri. Hidup. Oh, ini dia nya. Ini kandang lu. Oh, cakep-cakep lu demen aja. Siapa lu? Marah-marah kayak di rumah orang. Permisi, assalamualaikum gitu. Main Gua nggak perlu, di rumah orang juga. Ngapain lu? Ya, gila biasa banget. Siapa nih, Bang? Ini emak saya, Nenek. nenek. Nenek yuk cucu. Kalau gitu assalamualaikum dulu. Ibu bininya, tau nggak? Enak lu pulang, pulang. Kuat amat, Rik. Sini. Abang kan bilang sama Leha, abang belum kawin. Pacaran lu, hah? Tadinya saya kawin, ternyata bini saya mati. Ada ini gua kuntilanak yang gua cekek lu. Abang lu. Abang kok pilihnya kayak begini sih, Bang? Pulang, pulang, pulang. Bisik bego. Nih, jadi awalnya abang kawin sama dia ini pada waktu abang pacaran nggak seperti rumah Leha ini terang, gelap. Begitu persetujuan antara orang tua dia dengan orang tua abang, lampu terang. Ternyata ini binatangnya. Mana? Lu gua lu kira binatang langka. Lu mau makan bakso? Enak ya, cengar, cengar. Cengar, cengir. Weh, weh. Abang bohong, katanya sama Leha belum pernah kawin, belum pernah. Lu cakep-cakep ngapa lu demen sama laki gua? Hah? Cari di laki yang ganteng. Abis itu pintar lagu apa? Cari cowok yang ganteng yang kaya. Orang kaya gini demenin. Ya, iya. Orang kata berisik malu. Pak, Pak, baru di charger ya? Pegang dah, pegang, pegang. Wah. Pegang. Lu jangan selalu salah. Lu jangan selalunya salah paham aja. Biar lu tua, dia muda, tetap Tetap gua sayangan dia. Salah lu, salah lu, salah. Salah gimana? Dia muda, lu tua, tetap sayangan lu yang tua. Oh, enggak.